Horas marihita salahutna dihamuna amanami dohot ina nami na adong di bagas garejaon dohotnya menyaksikan secara live streaming sahma tabeni parhalado tuhita salahutna adorang sota mulai par minggu watta jumulo mahita martangiang di bagas arwat tabi martangiang mahita. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Selamat hari Minggu madihita. Nunga masuk hita tu Minggu Septuagesima lapatanna. 70 hari adorang sohaheheon. Beta mahita manukap marsoba. Marsinggang mahita tujuhalopan ni Jehovah sitopahita. Topik ni minggu tasadarion madok tuhita tarpasu-pasu do akan marhaposa tu debata atong say marhaposa tu debata matotong nang hamu ale do ngajolma usehok kamu marohamuna tu jolona debata do haposata mare di mahita. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saya paeleng mapinggol mutuahu, hapogani paluahonahu, say homa gabe lolok batu partano batuan niyahu, gabe huta na goting, laho panguluhonahu, ay hodo partano batu aku hiyan, dohot pangoding aku. Jala ala goar mudo sa iring-iringommu, jala tugommu ahu, tunghodo ali Jehovah, marhaposan. Say unang mapawurak ahu sa liling nililing na, say palua mahu marhite-hite hati gorammu, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gigjang. Asi maroham di hami halak nagaleon. Di idaho nagugulo musunami. Saita ludohami di bahen alani hagaleon nami. Di baheni hupangidohami tuho. Say palgugoy jala pamonang mahami malaloho musui. Marhite-hite panaonan ni anak haholongan ni roham.
Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dimahita edita nomor 120 taidehon ayat sada. Patik dihita di minggutta sadarion ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unak ko manakko dia do lapatan nii oddo ikon dihawiari rohata di bata jala ikon horong rohata di ibana asa unang hita olo madobo hepeng di donga jolma malang mabayhen bisuk-bisuk mga lasupon boniaga ikos si pagadaod ni rohata arta ni dongata jala siramot tonoton atong rak mangidogogo mahita siad debata. Mari demahita edita nomor 170 sada tedehon ayat sada doh ayat 2. Tatopo timado sata nagulangi tapauduk be marohata matangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong na pungudo hami di jolom matangi yang tuho dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asiniroham na gulangido saya si maroham mida sadok bangso nami saya sama dosa nami sa luhut na say sungguli marohan nami asamu baroha dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen.
Tapi gemahata baga-baga taringot tutahasesan di dosa. Roh mahamutuahu asa mangulu tordimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahinokus songon itak. Nang perara songon abit hasubah. Gabe songon hapas do muse. Hasangapa ma di debatana di gijang. Mare demahita edeta nomor 440 ta edehon ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di minggu Septuagesima Sadarion tersurat di Matius bid 24 ayat 20 sahat 25 tajahama secara responsoria. Dungi di dalam ibana masa sadok luat Galilea lahu mengajari diak ke perguruan mamaritahon harajaoni huhut pamalum nasa sahid dohot nasa nia ni halak nadisi. Jadi masai torok mahala manghiton ibana akan sian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea dohot sian luat na di bari-bani aik Jordan. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari dimahita edeta nomor 452 ta edehon ayat sada. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko nilong atta sa haporsiaw di sadok portibion ra mahitamadok au porsia di debata Jehovah idaw ama parguguna suhatu dosa na tumupalangit dahotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasari 5,000 nismadian na gabi-gabi siya di perbadian ada orang suhabubuan itu harta na tumaw na bernit di panghuman silatus
namate terpajal ribana di hau pinosila na tua tu bana turu tanam namulak mangulu di hari petuluhan nama naik di surga nah mulu di siamu di batas dahulu di sini bana pemang suruh tu tanah mau hubungan nama mulu doh namate au porsia di perbadia jalan adok sada huria nabadia huria haba banyarat Kristen akan nabadia kalau dirasa dok dihatai nama dok suruh dan nama mati. Amin. Tabi gema titing di minggu ta sadarion. Salam. Oddolan titing Minggu tanggal 10 Februari 2022. Naparjolo pelayanan. Sada guarni Minggu tasadarion ima Minggu Septua Gesima tarpasu-pasu doaka namar hapo satu debata. Di bahasa Indonesia diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. 2. Launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 Manang tahun kesehatan sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022 di parmingguan pukul siawip nunga di patu pahuriata do panorangion taringot tu orientasi pelayanan di HKBP tahun 2022 tentang kesehatan. Tolu titing naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagas semma Firmanto Situmorang anak niamata M Situmorang nahinan tubuni inata Rosleni Boru Manulang ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sian Wik Tengah dohot Orwana Tresia Oktobrena Yosepin Siharma Boru ni amata Insinyur Sumihar Simamora CES tubuni inata Korri Larisma Boru Luban Tobing ruas ni HKBP Ebenezer Kanal Timur Resort Ebenezer Kanal Timur pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 Gereja HKBP Ebenezer Kanal Timur Resort Ebenezer Kanal Timur saya di pasu-pasu Tuhan masakap parsari pion nasidai. Opat ruas natabba Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022 tajalo do gabe ruas ni huriatta ima keluarga Andre William Sihombing inatai Lilis Veronica Boru Abarita baru marhasohotan inganan nasida nuaeng di Wek Balikambang. 5 ruas napidda Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022 nunga pidda huria ima keluarga Romeo Manik inatai Nelly Ferawati Boru Sinaga Rabdohot sada yanakon nasida sian Wek Duku pidda tu HKBP Medan Tenggara Resort Medan Tenggara Distrik 10 Medan Aceh 10 RPP Manang Ruhut Parmahanion dohot pamisangyon ni HKBP Khobar turuhut Parmahanion dohot pamisangyon RPP HKBP Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022 Honaruhut Parmahanion dohot pamisangyon Manang RPP HKBP do ima Marta Oktavia Boru Tapubolon Boru ni amata Singal Tapubolon nahinan Tubuni inata Herlina Boru Hasibuan Sian Wek Tengah ala marhasohotan naso pangatayon ni huria hobar tu RPP HKBP bab 4.sada poin sada. Napa duahon hobar turuhut Parmahanion doho pamisangyon RPP HKBP Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022. Onaruhut Parmahanion doho pamisangon RPP HKBP do ima Fernando Parulian Nenggolan
anak niamata juragan nenggolan, tubuni inata melati boru panggabian nahinan, sian wik Makassar 2, alamar hasohotan naso pangatayon ni Huria Hobbartu RPP HKBP bab 4.1 poin sada. Pitu partikian parmingguan. Hobbartu program ni Huriata tahun 2022 taringot tu partikian parmingguan mamuka di bulan Maret 2022 songonomma parsagina. A. Parmingguan sekolah minggu. Sada parmingguan sekolah minggu kelas TKA, TKB, dohot TKC di Patupa marhite online manang live streaming. 2. Parmingguan sekolah minggu kelas sada 1 kelas onom SD di Patupa marhite offline tatap muka masuk pukul waluip maringanan di gereja. B. Parmingguan tu remaja. Parmingguan tu remaja di Patupa marhite offline manang tatap muka masuk pukul 10.30 wib maringanan di ruang remaja. C. Parmingguan tu namagodang manang dewasa. Sada parmingguan manogot masuk pukul onom wib mar bahasa Batak. 2. Parmingguan arian masuk pukul 10 wib mar bahasa Batak. Petuluhon parmingguan botari masuk pukul 10 pitu manang jam 5 sore wib mar bahasa Indonesia. D. Na perlu si parrohahonon di parmingguan bahasa Indonesia memakai buku nyanyian HKBP manang BN. 2. Di parmingguan dang di parade be buku acara manang print out. Di sosohot tu sudah ruas na maddohoti parmingguan asa di buah bema Alkitab, buku nyanyian HKBP, dohot Bibel, dohot buku WD. Print out ni warta jemaat holan 100 eksemplar, ganuk minggu. Ruas nama merluhon warta jemaat, boima di jalo tu konsistori ni gereja. Hobbartu si, asa parsidohot Huria majaga kelestarian ni hutan ni Indonesia dohot pasidikon pemanasan bumi. So file ni warta haka jemaat boima di jalo marhite WA group di week dohot marhite web ni HKBP Kramat Jati. 4. Jadwal parmingguanon di Patupa molo kondusi pandemi COVID-10 sia moru sian hita. 2. Romawi pelayanan koinonia. Bona tahun ama saresot. Hobbartu program ni resot tahun 2022 taringot tupak kobasion ni bidang koinonia di bulan Maret 2022 patu paun ma bona tahun ni ama saresot HKBP Kramat Jati. 2. Bona tahun seksi perempuan HKBP Kramat Jati. Di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 pitu wib seksi perempuan ni Huriata patu pahon bona tahun maringanan di ruang serbaguna HKBP Kramat Jati. Di sosohon tu sude perempuan ruas ni Huriata ganup wik dohot sude punguan kor manang punguan inahana paduan suara Elviko asa ria maddohoti bona tahun ni. 3. Pamuhaini pertangyangan wik. Di hari Kamis tanggal 24 Februari 2022 Huriata patupahon pamuhaini pertangyangan wik masuk pukul 10 sia 30 wib maringanan di gereja. Partangyanganon di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Perhalado manosoi tusude ruas asaria maddohoti partangyangani. Tolu rumawi na parjolo persembahan perpuluhan. Hobbartu hasil ni rapot Huria tanggal 15 Januari 2022 di program kerja dohot anggaran 2022. Huria patupahon pasahaton pilihan perpuluhan di Patupa di parmingguan ganuk minggu parjolo ganuk bulan. Khusus bulan Februari pilihan perpuluhan tapasaha ma di bagasan mingguon tanggal 10 Februari 2022. Pilihan perpuluhan ini tapasaha ma dung sidung jamita di bagasan amplop naung di parade Huria. Napaduahon SK ni Padita. Sesuai dengan surat keputusan ketetapan nomor 08 garing
PDT garing SK garing 01 garing 2022. Eporus HKBP yang berkedudukan di Piaraja Tarutung memutuskan dan menetapkan Pendeta Oloan Sitohang STH, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Diski, mulai tanggal 1 Februari 2022 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Kramat Jati, Distrik 8 DKI Jakarta. Sehubungan dengan hal tersebut, pada hari Minggu tanggal 13 Maret 2022 akan dilaksanakan acara pangojak konon. Tolu pensiun sian hapar haladon. Nah, di tanggal 24 Januari 2022 situa Dr. Andus Melki Pasaribu sian wik Lubang Buaya nunga gonop umur nasida 55 tahun. Hobartu aturan dohot peraturan HKBP bab 8 pasal 27.6 taringot hasituaun. Hobartu haputusan sermon tanggal 8 Februari 2022 di hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 di parmingguan pukul 10.30 WIB patu paudo acara paborhaton pensiun sian hapar haladoon ima situa doktorandus Melki Pasaribu hobartu si patu pauta do marpelia tujolo di parmingguan pukul 6 pukul sia pukul 11.30 dohot pukul 10 pitu WIB dung sidung jamita songon tadda las nirohata di pakkobasion nasida di huriatta. Opat calon situa hobartu keputusan pakkobasion di ganup wik huria manosoi asa ganup wik mangalehan usulan guarni ruas nagabe calon situa syarat ruasna diusulkan gabe calon situa hobartu aturan dohok peraturan ni HKBP tahun 2002 dung amandemen patuluhon bab pitu pasal 27.6.2 halaman 190 sia ima sada ruas na mangalehon dirina gabe situa di ruas 2 ringgas maddohoti parmingguon dohot marulaon nabadia 3 dang marpangalaho hasurahon 4 sehat rohani dohot jasmani 5 sahurang-hurangna masikola lanjutan tingkat pertama 6 diri ruas jala ditotuhon rapot parhalado 7 dipasahat ma tu sekretariat ni huriatta na lumbat na ujung ni bulan Februari 2022. 5 pelayanan vaksinasi booster HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Boima Tajaha di Warta. Nomor 6 sewa gedung serbaguna Tongma Tajaha di Warta na adong di Hitabe. Pemberitahuan dan ajakan Tajaha di Warta. Nomor 2 amplop persembahan di Patupa Huria do amplop lux kolekte 1A 1B manang sada amplop na laho si pasahatot taat dorang sojamita. Pilihan paduahon tu kantor pusat tapasaha tujolo dung sidung jamita. Tajaga ma amplopi asaboy pakyota tuari nanaingro. Sia amplop perpuluhan hobar hasil rapot Minggu tanggal 15 Januari 2022 di program kerja dot anggaran minggu tanggal 10 Februari 2022 pasahatot tado amplop perpuluhani dung sidung jamita akka naso di jahaho di titing tajahama di lembaran na adong di Hitabe songonima saha ni titing di mingguta sadarion horas. Deta sian nomor 200 walaupun sada tay dehol ayat sada dohot ulutna laos di somma tapasahat pilihan sada a dohot sada b. Tude patah
kami ni di batana sumurung sian saluhut na roha i mana mangaramu tiaka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madhita manginang. Tabuka ma bibelta asa tajaha hata ni di bata na bagi turpuk jamita ni mingguta sadarion imanenet sian buku Jeremia bindu 10 mamuka mahisien ayat 5 1 ayat 10. Jeremia 10 ayat 5 1 ayat 10. Hujah madihita manginang tapai hutma songonon mahatani Tuhan. Marjiado nama raposan tujolma. Songondo hatani Jehovah. Marjiama bawa nama raposan tujolma manang tu bolon ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jehovah. Songon hala parha ludung ni tano nama hiang do ibana dang tagabon idaon na ro na denggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na asim naso hinundulan ni halak. Alai martua mabawa nama raposan tu Jehovah jala Jehovah haporusan na di bahen. Tudos do ibana tu hao na sinuan ni topi ni batang aek jala menjarar urat na di lambung batang aek jala dang mebiar ibana moloro hamuhupan jala toktong rata bulungna jala dang holsoan ibana di tano harahan jala dang masohot marparbui tung na akal situdo roha ni jolma jalan na ganggu tung ise mah na tao mandodosa au Jehovah do si dodo roha si uji pia-pia jala mangalehon tu ganup jolma hombar tu dalanna hombar tu parbue ni pambahenan ima sahatna. Huria ni tuhata amang inang doa kaya na konami na poso bulung. Adong halak na pistar mandok songonon dalam bahasa Inggris. Life is choice, but life is not change. Hidup adalah pilihan, tetapi di dalam hidup kita tidak bisa merubahnya. Ada yang bisa kita pilih, tapi ada yang tidak bisa kita rubah. Sude na adong di tanoon, di portibion, say di lehon de batado hita, waso lau mamilit. Dia do na dinggan, na tabo, na sitong, seturut dohot roha nang pikirata. Alai amanginang adong dosa ada ketetapan, ketentuan, hukum mutlak, nasoboi ta ganggu, nasoboi ta ubah, jala dang taboi ta ose, talupahon, ima ketentuan, ima aturan, patik nasian debata. Moloi memang dang di luas Tuhani hita jolma, lau mengubah, merubah manang sungun dia pe. Isarana molo Tuhani di leondo tu hita lau mamilit sesuai dengan keinginan, hasrat, selera, kebutuhan. Do salut namanya. Di luas Tuhani do pilit mana denggani. Saya pilit mah songon endetai. Pilit nama nandu menggani. Pilit mamang. Pilit mainang. Pilit mah naposo bulung ni huria. Pilit mah amang inang parhalodo. Pilit mana denggani seturut kemampuan. Haboyota. Alai satu sisi
Tuhan ido adong do nasoboi ta ubah holan disuruh hita memilit. Ahamai ahado na boy ta pilit. Jala ahado ketentuan nasoboi talanggar. Aikonido molo di lehon di bata ikon si payut-yut bat asa mangulu hita jala martua hita. Jadi di bagasan turpukta di minggu ta sadarion minggu Septuagesima 70 hari andorang sohaheon ni Yesus Kristus di lehon tu hita sada jamita ibuka roha ibuka pikiran ibuka sude parbinotoan nadong di hita sonari. Tuhan ingin mensingkapkan mangalehon tu hita sada panorangion asa betul-betul hita mangolu di bagasan Tuhani dan mangolu di bagasan dirita hadagi ngotta hajol mautta alai Tuhan nang diajak kita dia rahon hita amanginang asa mangolu hita di bagasan hasitongani ahamai onma nadidok molo songon hata ni Tuhan nakimandok silakan pilih mana suka dan semua punya konsekuensinya. Ada reward and punishment, ada suatu dapat berkat dan ada juga akan kita terima dari pilihan kita itu adalah hukuman nang jia. Jadi amanginang molo adong sada suku-sukun tu hita. Tuisedo hita marhaposan. Kepada siapakah kita mengandalkan hidup kita di dunia ini? Adong 4 pilihan. Sada tu portibion. Dunia ini, alam ini. Paduahon dirita sendiri. Dirita sendiri. Hajol mauta dirita pribadi. Patoluhon jolma manusia. Rabdo tita alai di luar dirita. Paupaton ima tu debata. 4 naikon tapilit. 1 pertanyaan, 4 pilihan, jawaban harus 1. Dang boy sude, dang boy tolu, dang boy 2, dang boy sude. Tak campur-campur songon gado-gado. Alai dipangido ikon sada do pilihan, ikon sada do alus di hita. Jadi molo unang salah hita memilit mangalusi suku-suku ni molo dido ise do na tapake hagogon di bagasan ngoluta marhaposan tu dia do hita amang marhaposan tu dia do hita inang marhaposan tu dia do hamua kaya nakonami di bagasan ngolum si ganupari. Kepada siapakah kita menyandarkan diri marpangusandian hita di bagasan ngoluta? Orang Kristen harus cerdas memilih ini. Tidak bisa 2, harus 1. Tauji majolo manginang. Asa unang salah hita memilih. Molo tadok isarana. Portibi. Kita pilih dunia ini menjadi suatu keputusan kita. Tak pilih marhaposan tu portibion mahita. Oke, silakan. Aleta sulikiti majolo. Molo tohodo portibion mangaleon tu hita haluaon. Tabereng mah. Adong memang jolma marhaposan tu dolok. Dia betul-betul mengandalkan gunung adalah batu penjurunya. Mangaleon pertahanan di bana. Naujui molo halak marporang ikon dibalik ni doloki mai nasida tiarap manang martabuni. Moloro misalnya musuhna sianan dibalik ni doloki ma nasida marpangusandean marhaposan. Asa doloki ma anon nasongon perisai di nasida.
Isarana molo dibom dolo kima jolo hona. Alai dang sa tu nasida. Molo dipanah dang sa tu nasida. Dolo kima hona. Alai ternyata dang boy terus marpangusandian tu dolok. Boy dolo ki husur marupa. Jala longsor boy do gabe menimbun pamatehon jolma. Molo adong jolma marpangusandian maraposan tu aek. Silakan saja. Kapal di laut molo dang adong aek dang boy lajui, dang boy satu tujuan. Alai molo marpangusandian jolma tu aek. Adong do sahat nanon. Aeki boy membain gabe songon aek na sumar menenggelamkan. Dungi pamatehon jolmai tenggelam. Molo adong jolma maraposan tu tanoon. Aladong mandok hi manusia hidup dari tanah dan kembali ke tanah hidokon. Sudena ditanom akadudut sian tutano do dungi mengasilhon dungi marpangusandian mahala tutano sampai ditangiakkon ma tanoi asa boy lao mangalehon parbue nadenggan tu haumana. Alai ternyata ditiki tanoi boy retak-retak mahiyang songoni mate ma akasua-suanana. Adong muse jolma maraposan tu kajang-kajang tu langit do saluhutna. Alai boy do di kajang-kajangon akka alogo alusungsung do saluhutna. Boy do membain asa maup sude jolma molo ro akka alogo tornado do akana asing. Jadi manang isi halak na pangusandian marhaposan tu portibion hagogo ni portibion dang adong na abadi. Bahkan molo adong jolma na coba-coba membain portibion gabe gana-ganaan di bana. Isomba aik, isomba dolok, isomba kajak-kajang, disomba tano. Tu si mana sida mangido hagogoon, haluaon. Bahkan didok dewa kesuburan. Misalnya molo adong hau disomba mai. Asa mangalehon aka pasu-pasu tu ibana. Dang abadi. Boy do baliksa. Portibion pe. Boy membain ibana gabe susah bahkan mati. Unang tabain gana-ganaan portibion. Di patik ni di bata ngotar surati. Ima patik na padua honi ya manginang. Napaduahon nakin molo tapilit dirita sendiri. Tapilit hita sendiri. Ala mungkin hita memiliki hamoraon, hasangapon, hagabeon. Adong hasangapon di hita, pangkat, status dan sebagainya. Tapakei marpangusandian hita tu hasangapon. Marpangusandian hita tu hamoraota. Sinuaingon marpangusandian hita tu hagabeon nadong di hita jala taboto doi sililin di bata doi ale molo hita jolma mengharapkan bahkan bersandar kepada harta tahta dot hagabeon na adong di hita amang inang satok kindoi tidak abadi jalaboy doi hamoraon hagabeon hasangapon nadong diita boy doi membain marcia hita orang yang lupa daratan hanya mengandalkan kekayaannya tahtanya kehormatannya dok nak kena asing. Bahkan dianggap ibana marmulia, jago, molo, roh hagabeon di bana. Kalau itu menjadi andalan di hita jolma, marjia mahita. Bahkan kita memperbudak diri kita sendiri.
tabahin dirita gabi hatoban tu dirita sendiri. Karena kita tidak mau membutuhkan orang lain, membutuhkan Tuhan apalagi. Holan dirita nata tandalhon marhaposan tu dirita hita. Dang marhaposan tu Tuhan. Holan dirita do. Kita hanya percaya pada diri kita sendiri, tidak percaya kepada yang lain. Siapapun itu. Orang-orang yang hanya mengandalkan dirinya dan percaya pada dirinya sendiri pasti marsait. Makanya banyak orang sakit, stres, stroke, marsait, dungi, mate. Alani dirinya sendiri. Karena dia memaksakan dirinya harus bisa. Bahkan naing songon debata ibana dia dopan di debata. Menjadi Tuhan dia bagi dirinya sendiri. Saya bisa oleh karena saya bisa. Godang dojol masih si songoni yang menginang. Hati-hati, saya unang mahita songoni. Kita menganggap kita luar biasa. Tidak perlu siapa-siapa. Bahkan Tuhan juga hidup ibana dan perlu. Jangan godang dojolma memperbudak dirinya sendiri, egois dan sebagainya. Boy do gabi tubuh sahid. Mate dalam marjia majol masih songoni. Tidak ada yang abadi. Semua memiliki keterbatasan. Yang paling sakit, kita kecewa oleh diri kita sendiri. Sakit sekali. Dungin apa toluhon, molo tapili doa manginang, maraposan tujol mahita. Maraposan tujol mahita. Maraposan tu gogo ni jol mahita. Maraposan tu holong ni jol mahita. Manang maraposan tu hasatya ni jol mahita. Marhaposan tu burju ni jol mahita. Jala marhaposan tu harta ni jol mahita. Mungkin sehali boy diurupi hita, didongani hita, ditogu-togu hita, dileon tu hita semangat, sian dongat tajolma. Alai, hati-hati. Rohani jolma, dang adong na boy na mamboto. Hasatya ni jolma, dang boy tatiop. Gogo ni jolma, memiliki keterbatasan doya manginang. Jangan kita coba-coba bersandal dan mengandalkan sesama kita. Karena dia adalah manusia sama dengan kita memiliki keterbatasan. Tidak ada yang sempurna kita manusia. Jadi jangan mencari sesuatu yang tidak sempurna. Kita hanya percaya kepada orang lain. Adong do jolma dang porsia di dirina. Ale porsia tu dongan na jolma. Dan itu yang sering sekali stres, kecewa. Kalau apalagi dia dihianati oleh teman, orang yang dikasihi, keluarga, dongan na, dakolan dongan na, jonok jabuna, manang STM, manang dongan sahuria, dongan samudar pedang boy tatiop rohana. Yang kembar saja juga hatinya berlainan. Hatinya berlainan, sifatnya berbeda. Jadi mau lo tak pakai hagogoon ni dongata jolma. Jala maraposan hita tu holong ni sada jolma. Sampai kapan kesetiaan itu bisa kita pegang? Aimu badoi. Bahkan mungkin suatu saat lupa ibana tu hita. Hita don mandok. Teman tertawa sangat banyak.
Teman menangis bisa dihitung. Teman tertawa sangat banyak. Dengan marlas ni roha godang. Dan diundang roi. Apalagi molo di boto hita naik pangkat jabatan. Dungi Roma faktor kepentingan pribadina. Saya godang do mangalion selamat. Godang doi menanyakon terus. Jala bajojor masudi ala nitang yang nami doi ala songonon. Molo berhasil hita, sukses hita. Godang do na jonok tu hita. Apalagi molo morah hita. Uli muse, ganteng muse. 10 mobil ta parkir sude. Sude do. Unduk. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Bu. Sude do. Ale bering ma. Hepeng tape boy dia itong di dompet. Mangan somangan hita. Ulaut tape dangadong. Bohi tape roa. Hala naik turun mobil. Hita naik turun. Tuani mulu main angkot. Mardalempak. Adong manangko. Adong no pabitahon. Tang sisangko hita. Tang disangko. Dang di pabita-bita hita. Teman untuk tertawa banyak. Teman untuk senang banyak. Tapi teman untuk menangis bisa dihitung. Dan teman untuk diajak menderita bisa sangat terhitung. Jadi molo maraposan hita tu holong ni halak. Rohani do jolma. Hasatiau ni jolma. Arta ni jolma. Terbatas do ya manginang. Sekali 2 kali kita rasakan. Ketiga kali udah kunang-kunang itu nanti. Ale molo Tuhani sampai tuna bakke be hita tongdo hita tuanna. Mangasahon manang marpangusan dia kita tu jolma idok Tuhan di ayat 5.6 molo tajaha bibeltei amanginang takas do didokon Tuhani di ayat 5 1 ayat 6 bahkan molo tabereng disi ada huruf tebal dalam ayat 5 molo tajaha bibeltei manang Alkitab itu sengaja itu dituliskan dengan huruf tebal. Ay molo di HP memang dangadong huruf tebal. Molo di bibelta di dok dosi marjiama bawa nama raposan tu jolma manang tu bolon ni botohonna gabe di pasuru rohana sian Jehovah marjea mana sida celakalah orang yang mengandalkan manusia dan mengandalkan dirinya sendiri. Karena itu semua bersifat terbatas, fana, dangadong na abadi, mubadui suatu saat. Nah, karena godang ke persoalan-persoalan di persahabatan, di pardonganan, di keluarga, do salutna, molo ta pangasahon do ngata jolma, dihima pucuni sude aka persoalan. Kupikir do wanggap doho ngahibul huleon rohaku tuho ngahuleon sude akka hartaku tuho dakolan hartaku diriku kehormatakku sude
Sa tuartana sian dihuta pe dia itong di pasak sude alani memang bersandar di bana marpangusande di bana tu holong ni jolma tu dongan na jolma dungi dihianati mai bana acit ternyata molo tapilit maraposan tu jolma tohodo memang merjea mahita. Ayat 5 dan 6 itu membuktikan suara ni debata doi di pasahat debatai langsung tu panurirang Jeremia asa hot ibana marhaporsyaun tu debata Jahoba debata unang tu jolma unang tu pikiran na sendiri alai dokon debata ikon tuau doho Jeremia marpangusandean marhaposan unang pangasahon gogom unang pangasahon jolma au maju kepadakulah engkau selalu bersandar bertanya berdoa dan kepadakulah semua persembahanmu pujianmu suaramu kekuatanmu berikanlah itu kepadaku Jeremia asa hupas-hupasuho. Alai molo tapilit na poin nomor 4 nakin marhaposan tu debata amanginang hamu akan yana konami ingatlah apalagi hidup sekarang sudah semakin kompleks persoalan manusia sudah semakin kompleks tiada yang terduga sekarang kehidupan ini dunia serba fuka tidak bisa ditebak tidak bisa dikaji, tidak bisa dianalisa, tidak bisa ditebak semuanya. Di sonma Jeremia manuraton songon hatani debata di ayat pitu 1 ayat 8 amang inang martua mahalak martua mah halak namar haposan tu debata jala terpasu-pasu do akka namar haposan tu debata diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhannya terpasu-pasu maibana bahkan dibain sada ilustrasi songon bangsoi itiki mardalan nasida lau menuju tano kanan dang do pesatusan ada di tiki di pardalanan di do debatado tu bangsoi bahkan tu akan aposona panurirang molo mardalan hamu dilas niari uleon ma tu hamu tiang awan asa unang moho pan bangsoi aku akan memberikan tiang awan kepada engkau ketika engkau berjalan di teriknya matahari tak ada satupun yang mati kepanasan dan kekeringan. Ala memang di leon Tuhanido tiang awan asa lambok nasida mardalan dungi tiki mardalak kamu di bor nginiari ngalido di si alai di lehon debatama tubang soi ima tiang api asa hot hangat dapat menghangatkan tubuh dan tidak ada yang mati kedinginan. Hangat tubuh mereka, hangat kehidupan mereka. Ima na dilehon di bata. Jala ido na di jalo bangsoi. Sian di bata. Dalam arti diramoti. Diliun parlinggo mantu bangsona. Tuhan sekali berucap dia melaksanakan. Buasa martua, buasa dapotan pasu-pasu halakna, maraposan tu debata. Ala memang Jeremia ipakedo songon jajina tu Tuhani. Dibain debata gabe rajana. Yeremia seorang nabi. Bahkan dia rahon bangsoi
Kita jadikan tetap Allah itu raja kita. Ibana do namar huaso, ibana do namar mulia, debatado na sangat na sokal jalan na beria. Tu ibana ma sude somba pujian tangiang doh akapeleata unang behita mangalehon peleata tu aka debata gana-ganaan. Itu ajakan arahan Jeremia nang tuhita sonari. Tabahen ma debatai gabe ale-aleta menjadi sahabat kita dalam suka dan duka. Ketika kita senang jangan kita lupakan Tuhan. Apalagi ketika kita menderita jangan kita melupakan Tuhan. Ibana ale-ale na somurung. Marsigatung tutuani mahita. Marpangusandian tutuhani mahita. Kita bergantung. Daging hosa taon marsigatung tutuhani mahita amanginang. COVID-19 sudah mengubah paradigma manusia di dunia ini. Tidak ada lagi bisa kita mengandalkan dunia. Kita tidak bisa mengandalkan lagi diri kita. Kita tidak bisa mengandalkan lagi manusia. Tuhan mau mengatakan engkau hanya bisa mengandalkan aku di dalam menghadapi pandemi COVID-19. Mau varian apapun itu. Varian Alpha, Delta, Omicron, Politron, Megatron, do kena asing. Apapun itu namanya, kita harus kembali back to the Bible, back to God. Marsigatung tu debata mahita manginang. Jangan coba-coba mengandalkan imajinasi intelektual. Apapun itu yang kita miliki, yang kita ketahui, kembali kepada Tuhan, balik kanan gerak. Itu keputusan yang mutlak. Asa martua hita. Bahasa muse martua, dapotan pasu-pasu Jeremia dok sudah bangsoi nang hita. Molo mangulu hita di bagasan Tuhani, dungi maraposan hita tu ibana di leon tu hita ngolu nasora sudah kehidupan kekal menanti kita di sorga yang abadi. Tuhan Yesus telah mengatakan itu. Bagiku mereka yang mati itu hidup karena iman mereka. Ay mangulu do diawak kena porsiai nang pemate ibana. Bagiku itu mereka itu hidup. Walaupun mereka mati, karena mereka tetap hidup di dalam iman percayanya. Mangolu rodi saleleng ni lelengna, forever sadekah ni dekahna, salolot ni lolotna, forever. Kalau bahasa ini semandok, irugi silo itu tiada berkesudahan. Orang yang hidup di dalam Tuhannya, dia akan hidup selama-lamanya bersama Tuhan. Ima pasu-pasu hadiah yang diberikan oleh Tuhan kepada orang yang percaya mengandalkan Tuhan, mulai dari terbit matahari sampai terbenam, sampai matua, sampai tos hosana, tongdo debata dipuji bana di bagasan Yesus Kristus. Unang lupa hita di sini. Jalam adong on sedenai. Janji ni Tuhan tu hita. Manang ise nama raposan tu dibata didok. Di pasu-pasu do sudia kaparbue ni haumana. Manang di dia pe hita mangula. Di pasu-pasu gabe mar parbue. Dakola mar parbue godang. Ale tonggi parbuena. Dia akan menjadi berkat. Dia akan menjadi berkat. Bukan hanya penerima berkat, tapi menjadi berkat. Gabe pasu-pasu ibana, dakolan naman jalo, alay dipakai Tuhan ibana. Gabe pasu-pasu, tudongan na jolma, asa sudedongan na jolma, maraposan tu debata.
Jadi mulai sukun halak, mengapa kita mengandalkan Tuhan? Maraposan kita tu Tuhan. Kenapa harus kepada Tuhan? Atik buah dong jolma anak ateis di luaran. Mengapa? Hai kamu HKBP Keramat Jati, atau hai kamu halak orang Kristen, kenapa kamu hanya mengandalkan kepada Tuhan, tidak mengandalkan kepada saya, dan tidak mengandalkan kepada dunia ini? Kita jawab, unang sip kita. Mana tahu dengan jawaban kita itu dia bertobat. Mengapa kita mengandalkan Tuhan? Maraposan tu di bata. Karena dia yang menciptakan semua dunia ini. Dia menciptakan, pasti dia akan memelihara. Dia memelihara, dia akan menguasai ciptaannya. Kalau sudah dikuasai ciptaannya, pasti dia akan diselamatkan. Dia akan menyelamatkan isi ciptaannya itu. Dan dia mengasihi ciptaannya itu. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Dan hita disehat. Alai dilehondo anak nana sasadai. Asa mangulu hita. Asa malua hita senjia. Asa habis sudia kau. Utang ni dosa tai. Dilehon mah anak nana sasadai. Ima Yesus Kristus Tuhan tai. Ima na toktong mandungani hita. Mangaramuti hita. Mangalimperlinggo matu hita. Mengelehon tahun kesehatian. Di hita nunga loncing biya manginang berek kamu mah jago kan? Moliate mah tu sude panitia MPA, sude akadewan nami seksi ruas tim audit naki jonjong menjalo program dohot anggaran tahun kesehatian. Jadi mulai sukun halak sonari tahun apa sekarang? Tahun kesehatian ngaloncing nakin dison. Maka program tamanginang, program di tingkat huria, program di tingkat resort, program di tingkat distrik, program di tingkat hatopan manang pusat. Magabe sada cerminan di hita. Saya di leon Tuhan magogo tu sudia kaparhaladona tu sudia ruasna asa tahu lahon tahun kesehatian 2022 dengan tema dan subtema sudah lengkap tersedia. Nanti itu di-share oleh Parhalado. Mulai boy di foto. Mar selfie mahamonon di son. Asa sudia orang dapotan. Sudia kate tangga ruasta. Tondong tadi huta. Mar foto mahita di son. Hamu manginang ate. Pasti baga uli. Asa di botok HKBP Keramat Jati. Sudah launching tahun kesehatian. Kun bangga doa mudisi. Alai rap mahita mangulahoni. Dungi ta pakai ma waso nasian di bata. Asa tulus sude. Kesehatian kita di dalam Tuhan, bukan kesehatian di dalam manusia, bukan kesehatian di dalam pribadi, bukan kesehatian tentang dengan anggaran dan program itu saja, tetapi kita sehati sepikir di dalam in the name Jesus Christ, bukan di dalam siapa-siapa. Baru dapat kesehatian. Kalau di hadapan pikiran manusia pasti berbeda mahita sudi. Jala di bagasan bulan on awal songon titing tanakin di pajojur mulai mah di tahun kesehatian tapasahat mah tu Tuhan perpuluhan di hita amanginang unang terpaksaan nanti ukap aus selalu pakai do ukap sian roha sian bagas ni hati-hati tahun. Jangan dionjar. Onjar medebu hitan non. Boy kosong amploti mulo dionjar. Ales yan ukap ni rohata. Tapasahat mai. Asa boy mendukung sudah ke program dokana AHP. Marturia, koinonia, diakonia. Sudi penata layanan bisa terjadi. Dungi marsangap ma guarni Tuhani. Di bagasan ngoluta dungi dokon Tuhani ma. Martua mahamu. Martuha ma amu aka ama. Martuha ya makiroi malam bersukacitalah engkau hai kaum bapa. Bersukacitalah hai kaum perempuan. Bersukacitalah napo sebulung. Bersukacitalah remaja. Bersukacita sekolah minggu. Dan lebih bersukacita Parhalado pendeta. Dan semua yang terlibat dalam pelayanan 1 tahun ini nanti. Bersukacitalah. Sangat mah guar ni di bata. Amanginang lau menutup turpukon.
tabuka mabukendeta nomor 510 sia. Sebagai kesaksian di bagasan ngoluta alai nai kontaindehon holan refna marendea ya 510 sia tendehon refna marendeau marendeau Tuhan memuji oh debata sangat doh marendea Tuhan memuji oh debata sangat doh di bata mahasa ngapon di bana ma luhutna amin martang yang mahita pinuji ma guarmu ale Jehovah di bata nami odo di bata na sokal jalana badia dileko anakmu Yesus Kristus asa mangulu hami jolma asa unang be hami mangulu di bagasan dosa jala asa unang tarjia hami alani hajahaton dosa dia penhodo tu hami holong mi dile kodo pangurupi di hami jala dile kodo dengan basa na toktong mandungani hami Tuhan mauliate mahata nabadia suraton mai di pusu ni hati-hati nami asa marurat dalam marparbui asa mengulu naim baru kami asa terus kami pasahaton diri nami ngolu nami hosa nami di hadapanmu ala hode di bata nami jalan ikon marhaporusan tuhodo kami Tuhan asa mengolu kami asa martua kami asa toktong dapot nami akka parbue na tonggi sian hauma nami Tuhan pasu-pasu ma sudi akka parladom do sudi akka ruasmu asalam burju martuhan toktong mangula-ulaon na hombartu asi dohod holong ni roham jala di bagasan tikyom pe Tuhan martangiang hami tua depanmu asa dia penho karagam ni pasu-pasu dohod akka panogion tu sudi akka ruasmu Tuhan asa marlas ni rohana sida jadi manang ahape na masa di bagasan pardal ningulu na sida dang tahutan dang mabiar dang holsoan na sida Tuhan ala hodo debata nami Tuhan di bagasan tikion hupasat hami ma tangiang pangiduan somba nami imana parjolo tu ruasmu na baru masuk tu huriamon ima keluarga Andre William Sihombing do inang Lilis Veronica boru ambarita Tuhan gabe ruas na baru manasida Tuhan di tonga-tonga ni huriaon jala gabe jemaat na bertumbuh di bagasan haporsiaon soang-soang nima Tuhan ruas munaim pindah ima keluarga Romeo Manik do inang Nelly Ferawati Borsinaga do sada dana nasida ape hon ma pasu-pasu manang tu dia nasida Tuhan mendaftar ima tu HKBP Medan Tenggara Resort Medan Tenggara distrik 10 Medan Aceh ramoti manasida Tuhan asa gabe huria na misioner suang-song ni male Tuhan di bagasan tikyon hupasat hamima anak dohot boru ni huriam na patupahon sada ulaon na larisian akka aturan ni ruhut di huriam Tuhan gabe upamasahami matuna sida Tuhan ruhut parmanion dohot pamisangon ala memang di luar ni akka aturan kebijakan ni sen huria di patupana sida ima Marta Octavia
boru tampu bolon masohot nasida Tuhan jala maram mulian tu di luar ni huriam HKBP. Tuhan pasu-pasu ma keluargaon asa toktong nasida ingot mulak tu Tuhan nagabe haporusan nasida unang mago nasida Tuhan sai togu-togu ma marite tondi porbadia nangsong nima si Fernando Parulian Nenggolan tong do upasat hami tu tanganmu Tuhan asa ho mangaleon aka ajaran poda tu nasida ala adong sada na diulan nasida Tuhan naso turus di aka aturan ni huriami Tuhan porsiado hami sai tondimi toktong mangaleon aka ajar poda tu nasida nang tu ibana Tuhan asa mulak tu Tuhan di bagasan haporsian na tugu upasat hami ma keluargaon Tuhan tu tanganmu asa ho toktong mangaramoti nasida suang-songoni ma Tuhan di ragam ni pelayanan naing hupa masa hami di huriamon ima rencana bona tahun ama sa resort Tuhan urupi mas sudia ka panitia do sudi ama sa resort di resort Kramat Jati asa boi terlaksana Tuhan acara bona tahun di bulan Maret suang-song nima rencana acara bona tahun seksi perempuan di huriamon Tuhan pasu-pasu ma panitia do sudi perempuan na adong di huriamon terlaksana ma acara bona tahun ni ima di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 di bulan Naengro urupi ma Tuhan jala asa hehe asa tokto marlas ni roha aka ina nami seksi perempuan di tonga-tonga ni huriamon song-song ni ma Tuhan sudia karagam ni pelayanan marturia, koinonia, diakonia, mardalan ma Tuhan, ombar tulomo ni roham, asa unang adong natading, sudai bergerak, marite aka program-program nanunga ditetapon di tonga-tonga ni huriamon. Suang-soni ma Tuhan, di bagasan tikion, ingot hami do, aka dongan nami, na holongi hami, ruasmu Tuhan, na di bagasan parsahiton, manang di dia pe nasida sonari Tuhan nang song dia pe pakilalu nasida Tuhan nang dirawat nasida di jabu nasida di bagasan pemulihan nang songoni di rumah sakit Tuhan Yesus asima roham ikon hodo Tuhan na mangaleon hamalumon di nasida pasu-pasu maubat akasi panganon silumon na dipakai nasida asa moru akasahid maria hipason nasida toktong Tuhan sangap guarmu di bagasan parnguluan nasida siganu pari upajojor hami ma Tuhan aka guar ni ruasmu na marsaid ape hormatanganmu Tuhan mamasu-masu nasida ima situa STR Siregar Yuliana Boru Sitohang M Marpaung situa B Sidauruk Nyonya Munte Boru Raja Guguk Sopar Panjaitan Nyonya Hutagalung Boru Simanukalit Nyonya Simanjuntak Rosita Boru Siahan Nyonya Turni Boru Sialoho B Sibarani Nyonya Aritonang Lince Boru Simorangkir Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak Nyonya Manurung Boru Silitonga Relus Sitorus Nyonya Sintua M Pardede A Boru Lubaraja keluarga Poparan Oppo Hertina Sitorus Situa F Aritonang M Marbun RS Pardede Nyonya Sintua SMT Sima Tupang Boru Nainggolan Situa EM Butar-Butar Pinta Boru Sinagam Angel Boru Nababan Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Nyonya Sitorus Boru Aritonang Marcel Sitorus Mikhail Sitorus Rudi Sitorus Nyonya Gultom Boru Tambunan Halundam Boru Siregar Situa AJ Sinaga Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak Berta Boru Pakpahan Coko Pakpahan Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak Nyonya Sian Boru Tampu Bolon Nyonya Marpaung Boru Purba Nyonya Sirait Boru Sitorus Nyonya Utagalung Boru Simbolon Helen Boru Sibuea Nyonya Panggabean Boru Tagalung Anton Siahaan Sabar Siregar Joshua Siringoringo Demus Siringoringo Nyonya SBP Siregar Boru Sian Nyonya Situmorang Boru Sian
Meliana Nancy, Julita Angelina, Nyonya Sintua Hasitorus boru dolok saribu, Lumonga Hasibuan, Festi boru siaturi, Nyonya Purba boru silaban, Situa DRP Napitupulu, BMP Marpaung, Nyonya MS Sipahutar, M boru Hutagalung, Melfa boru Tambun, Grace Seli boru Sitorus, Dedi Aditya Sitorus, Sianturi, Nyonya Sianturi boru silaban, Esther Sianturi, Deborah Sianturi, Cynthia Sianturi, Gracia Putri, Nyonya Sintua Sian boru Manalu, Epa boru Sitinjak, Nyonya Apriani boru Simanjuntak, Nyonya Sintua BM Siregar boru Simanjuntang, Marisi boru Panjaitan, Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Nyonya Panjaitan boru Sibarani, Maria Valentina boru Siringo-ringo, MP Siahan, Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, Nyonya MP Sian boru Raja Guguk, Daniel Adrian T Sinaga, Deswita Claudia boru Sinaga, Willy Hutasoid, Betty boru Nababan, Nyonya T Sinaga boru Situa boru P Sihotang, Situa LN boru Sirait, Victor Sitorus, Lamria Sitorus, Denny Martin Sitorus, Nyonya Panjaitan boru Sialoho, Marcel Hutapea, Wilson Sitorus, Nyonya Sitorus Stua boru Tampu Bolon, Nyonya Silalahi boru Siadari, Naomi boru Silalahi, Noveli boru Silalahi, Kaselin boru Silalahi. Suang-song nima karuasmu Tuhan, nasonari dirawat di rumah sakit, pasu-pasu manasida Tuhan. Ima Nyonya Sitorus boru Marpaung, Joanna boru Simatupang, Nyonya Sitorus Ruslan boru Marpaung, Jeremia Shalom Pasaribu, Jonathan Sinurat, Nyonya Silaban boru Tambunan, Manser Sinambela. Asi maroham turuasmu Tuhan, tua kadongan nami na holong kami. Lehon magogo tunasida Tuhan, lengon mas semangat tunasida Tuhan. Saya na malum do sudia kasahit, marite asi dohot holong ni rohami. Nang songonima Tuhan, mangido hami, sian serep ni rohan nami, somba nami diho Tuhan. Lehon matuhami, hasesani dosa, asa unang ala ni dosa nami Tuhan. Gabi terambat ragam ni pasu-pasu, nanain dileko Tuhami ganup marsada-sada. Mauliate ma Tuhan, di bagasan Yesus Kristus, martanya kami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata, laus tapasahat ma peleata, dohot perpeluata tujolo. Kita
Tatangyakon mapiliata, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haruroni salu silon lehon na denggan, do nasa ulibasa na maliutus. Hupa sa tami masian nalmituan pelenami tuho, saya jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asaw para se kami pelenon, patimbulan rajon mo ditongotongon ni huriam do di Portibion. Buhay maroh nami mariti tondim. Asalam hutan dahami godang ni silanan mitu hami. Asalam girgir hami mondok muliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya Roma rajonmu, saya saut malomo ni roham di bantongan songon di Banua Gijang. Lehon matu hami sadaran huluan siap hari. Saya sama dosa nami song panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Disondak kon Tuhan di Batama bohina tuho jala si marohana midaho. Didopak kon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di parsar madamena tuton dim.